Hujan, mengapa kau datang membawaku pada kenangan tentangnya? Seseorang yang belum bisa aku relakan. Hujan, ajari aku perihal merelakan. Seperti halnya kamu, yang rela jatuh hanya demi membasahi bumi. Mungkin aku tak seikhlas hujan. Aku tak sehebat hujan yang berani jatuh, hancur untuk merelakan. Setidaknya aku sedang belajar mengikhlaskanmu, meskipun secara perlahan, meskipun tertatih akan ku coba membiasakan hatiku tak merindukanmu, membiasakanku tak menanyakan kabarmu, karena semakin ingin ku tahu tentangmu, semakin ku tak bisa untuk melupakanmu.